Hello friends, norokni bagwi kwtal job ni notification ongkhorkha. Omo wngkha Tripura Fire Service ni bisingtwi rally date tei document joma lani bagwi notification ongkhorkha. O notification ongkhormani date wngkha 24 tarik May mase 2022, o tarikno ongkhormani. O document joma lani bagwi ero atta district wise khakjak tongo tei district wise ero fire station rijak tongo. O fire station thangwino norok document joma ma rinai. Tei rally date rijak tongo tei document joma lani date rijak tongo. Tei ero rijak tongo Poschim Tripura jilani bagwi document joma lajaknai Fire Service Training School, Matripalli, Badharghat o station o lajaknai. Tei document joma lani bagwi date wngkha 27 May 2022 ni simi 10 June 2022 o tarik ni bisingono lajaknai. Time rijak tongo phurung 10ta ni simi sarik 5:30 jorano lajaknai. Tei Poschim Tripura jilani bagwi rally ni date wngkha 3 tarik August 2022 ni simi 7 tarik August 2022 jorano. Tei Khowai jilani bagwi ero rijak tongo Khowai fire station o thangwino document joma ma rinai, date rijak tongo 27 May 2022 ni simi 10 June 2022. Time ekoino. Tei Khowai jilani bagwi rally date wngkha 3 July 2022 ni simi 6 July 2022 jorano. Sipaijala jilani bagwi document joma rwthai Bisramganj fire station o thangwino joma document joma ma rinai. O date ni bisingono joma ma rinai tei ero rally ni date rijak tongo Sipaijala jilani bagwi 28 July 2022 ni simi 31 July 2022 jora. Tei Gomoti jilani bagwi Udaipur fire station o thangwino document joma ma rinai. Date rijak tongo, date ekoino tongnai, 27 May ni simi 10 June bo 2022 jorano. Tei Gomoti jilani bagwi rally date wngkha 22 July 2022 ni simi 25 July 2022 jorano. Tei Dokhin Tripura jilani bagwi Belonia fire station o thangwino document joma ma rinai. Tei date tongnai 27 May 2022 ni simi 10 June 2022 jorano. Tei Dokhin Tripura jilani bagwi rally date wngkha 16 July 2022 ni simi 19 July 2022 jorano. Tei Unakoti jilani bagwi Kailasahar fire station o thangwino document joma ma rinai, date ekoino tongnai. Tei Unakoti jilani bagwi rally date wngkha 21 June 2022 ni simi 24 June 2022 jorano. Tei Uttor Tripura jilani bagwi Dharmanagar fire station thangwino document joma ma rinai, date ekoino tongnai. Tei Uttor Tripura jilani bagwi rally date wngkha 15 tarik June 2022 ni simi 18 tarik June 2022 jorano. Tei Dhalai jilani bagwi Ambassa fire station o thangwino joma ma rinai, date ekoino tongnai 27 May ni simi 10 June 2022 jorano. Time wngkha phurung 10ta ni simi sarik 5:30 jorano. Tei Dhalai jilani bagwi rally date wngkha 27 June 2022 ni simi 30 June 2022 jorano. Chwng o fire service job ni bagwi application form joma rwnani thangkhalai tei logi twlangna nangnai oro document rijak tongo, document ni mungno nailainai. Tei application form ni logi twlangna nangnai document Aadhaar card ba voter card, PRTC, citizenship certificate, passport jeba kaisa twlangna nangnai. Qualification mane sikhagoto jogota norokni qualification ni certificate twlangna nangnai. Tei oro norokni age ni bagwi ba boyos ni bagwi rijak tongo madhyamik ni admit card ba certificate twlangna nangnai hinwi sajak, ba birth certificate twlangna nangnai. Tei rijak tongo SC ebong ST certificate twlangna nangnai. Tei oro tei norokni thani Home Guard, Civil Defence ebong ex serviceman ni proman potro tongkhalai tei norok logi twlangna nangnai hinwi sajak. Rijak tongo driver job ni bagwi norok driving licence nangnai, 2 bosorni kwchamni driving licence nangnai. Tei rijak tongo jara chakri khlai tongnai rok norokni bagwi no objection certificate twlangna nangnai. Tei oro logio char copy passport size photo twlangna nangnai, kwtal bwchagwino twlangna nangnai. Tei norok application form ni logio o document no twlangwino tei oro district wise fire station rijak tongo. Tei norok bo district ni kwlai o fire station no thangwino, tei norokni o district ni fire station o thangwino document joma ridi 27 May ni simi 10 June 2022 o tarik ni bisingo no. Tei norok fire service job ni bagwi document joma rini thangkhalai logio all document certificate no one copy xerox copy tilangwi no tei logio passport size photograph char copy tilangwi no ma thangnani sajak tei xerox copy tei photograph tilangya hwnkhe tei joma document joma narwkya hinwi sajak. Tei fire service job ni bagwi oro abedon potro ni nomuna rijak tongo, fire service website o no habai naidi hinwi sajak. Tei oro category wise khagwi rijaknai rally date ni bagwi 13 June ni bisingo no khagwi rijaknai fire service website rok no notice ri rinai hinwi sajak. To friends, omo wngkha Tripura Fire Service job ni bagwi district wise document joma tei rally date ni bagwi kwtal notification. Omo hai kwtal kwtal job ni video naina bagwi Hasteni Job channel no subscribe khlai support khlai di hinwi jotono khabai koijago.